Ah. Retour aujourd'hui à mon cher Alain Bosquet, avec cet ouvrage intitulé Chicago, Oignon sauvage, paru en 1971 aux éditions Grasset, dans lequel l'auteur met en scène la métropole américaine, en 13 textes. Pas de versification stricte, pas de poésie au sens pur du terme, des textes en prose, dont l'avant-dernier est intitulé Un gratte-ciel au pouvoir. Il a donc fallu faire un petit effort pour s'habiller en gratte-ciel, ce qui, vous le conviendrez, n'est pas très facile. Mais le principal, c'est que le texte commence de cette façon-là. Grandir, marbre après marbre. Tuer les racines d'un frêne et punir sa mémoire. Peser, oh, de toute ma grâce. Arrêter les tempêtes et donner l'ordre aux nuages de se disperser, sous peine d'en verser le sang gris, là, sur les trottoirs placides. Abriter les visages et les corps, les changer en rectangles. Ah, inviter les autres gratte-ciel, les tordus, les bulbeux, les byzantins, les baroques, les vénitiens, à s'admirer en moi, miroir de leur vertige. Dominer, car seule la domination me console d'être immobile pour l'éternité. Ouvrir, ô mélancolie, une fenêtre au 37e étage, dans le secret espoir qu'une colombe vienne, un peu blessée, un peu étourdie, me conter la légende des plaines où le maïs a l'odeur des dieux qui fuient. La nuit, partir, partir, au fond de moi-même, plus bas que les égouts, plus loin que les enfers. Vivre l'infinitif, car se conjuguer serait reconnaître le temps, ô lèpre de la matière. Rire, du rire incompris, du béton. Permettre qu'une violette sincère, apportée par quelle tramontane, entre une lamelle de métal et une feuille de verre, là où j'ai mes genoux. Elle aussi se nourrirait d'espace, deviendrait grande comme un chapeau de folle dame, puis comme une boutique suspendue entre boulevard et toiture, et enfin elle happerait les passants, hop, par le bras, hop, par la hanche, et les croquerait. Une fleur n'a-t-elle pas le droit d'être carnivore? Devenir solidaire. Il faut de tout pour faire une ville, dont il conviendrait que je fusse l'honneur. Servir mes habitants. Le directeur des fièvres qui dans 3 jours mourra d'un arrêt du cœur. Le président des rosées vertes qui n'a d'épouse que la solitude. Le courtier en affaires astrales qui vend les méridiens de toute taille. Le dieu sans profession dans l'attente d'un séisme goulu. Aux petites heures, quand Michigan Avenue piétine les brumes venues du lac, trottiner parmi les arbres, m'asseoir comme si j'étais en matière molle, et, tout à coup humain, soupirer, soupirer. Fendre l'azur comme une camisole de force. Ne rien tolérer. Me transformer afin que nul ne me reconnaisse. Ah, je ne supporte plus mon identité. Posséder 68 étages au lieu de 67, puis un de plus, puis 2 de surcroît. Arrêter le vent, gifler le soleil, renvoyer la neige, rêver d'une guerre qui détruise tous les gratte-ciel, sauf moi. Faire le clown, pavoiser,
m'habiller de chiffons multicolores, me coiffer d'une mitre qui aurait 100 mètres de circonférence. Ah. Acquérir une âme, comme on acquiert une patine. Pleurer par un beau jour de septembre, parce que le pleur ne m'est pas naturel. Rendre ivres tous ceux qui m'ont construit, qu'ils se précipitent de mes balcons comme crêpes Suzette. Ah, devenir indispensable. Venez, couple de girafes, couple de poissons lunes, couple de chevaux inquiets, couple de tigres sereins, couple de libellules zigzagantes, couple de serpents qui s'enlacent. Je suis l'arche qui vous sauvera de ce monde. Se sacraliser.